Hello dawt vialte hna nan dihlak nan dam cio hna maw? Kan YouTube channel in nan dihlak nan kut kan in tlaih hna. Tuni cu General Neta Mia nih KNU lutlai hna biachahnak a cohlan duh lonak kong kan rak chim lai. Kan rak chim hlan ah khan kan YouTube channel kha subscribe na tuah rih lo si ahcun subscribe timi a senmi zawn te ka rak hmet ve law subscribe rak tuah ve. Cuticun video kan rak post tik paoh ah khan fawi tein na rak hmuh kho ve lai. Okay, let's go. Tuan deuh ah kan rak chim cangmi KNU lutlai hna nih KNDO ralbawi ngan bik General Neta Mia a rian in an dinhter timi kong kha ka rak peh ṭhan lai. Karen ram chung Myaudi pengkulh chung i construction worker minung 25 thahmi kongah KNU lutlai hna nih hlathlainak investigation an tuah dih hnuah KNDO ralbawi ngan bik General Neta Mia le Sobawa cu an rian in an dinhter hna nain cucu General Neta Mia le Sobawa nih an cohlang duh lo i kan rian in kan i din lai lo, pehzulh in kan ṭuan ko lai tiah an leh hna ti a si. Cu kong ah cun General Neta Mia nih KNU nih kan rian in an kan dinhternak ca hi kan cohlan a si ahcun zeihmanh kan tuah kho ti lai lo. Cu tikah kan ral hna i an rian kan va ṭuanpiak hna bantuk khi a si hnga. Cucaah cun KNU lutlai hna biachahnak hi kan cohlang kho lo tiah mipi theih in a hun chim ve. General Neta Mia biachimmi nih indirect in a langhtermi cu kan ral pawl he NCA a tuahmi kan hruaitu hna duhnak cu kan zul kho ti lo i an duhning paoh in kan um kho lo. Kanmah duhning tein khua kan khang lai i lai kan rel ve ko cang lai ti bantuk a si caah KNU a ṭanhmi mipi cu an lungre a thei ngaingai ko cang i ṭhencheunak a chuak taktak sual lai ti hi an phan ngaingai ciomi a si. Cu kong ah cun KNU lei in nawlngeitu pakhat nih a chimmi cu KNU lutlai lei nih cathanhnak kan chuah ko cang hnu i a cohlan duh lo a si ahcun amah nawl a si ko cang. A thil tuahmi hi a ṭha maw a chia maw timi kong tu ahcun zeihmanh ka chim duh lai lo. Annih tu cu keimah duhning in ka umkal ve ko cang lai ti a si ko cang hih tiah media pakhat sinah a chim. Vawleicung ramriat i a phanmi Karen mipi hna nih KNU headquarter ah ca an kuat hna i KNDO hruaitu hna an rian in dinhter an simi kongah thinlung i ṭhencheunak um lo tein cabuai cungah ṭha tein bia i ruah dingin an nawl hna tiah theih a si. Tuan deuh ah kan rak chim cang bantukin General Neta Mia cu Karen mipi nih an uar bakmi ralbawi general a si lengah Karen mipi nih an upatmi KNU President hlun Bu Cheuci Sobua i a fapa zong a si fawn. Cucaah cun tutan i Karen lut KNU lutlai hna kar i buaibainak hi a sawhsawh a si lo i ṭhencheunak zong fawi tein a chuahpi khotu buainak a si tiah theih a si. Tuni ah rak kan lengtu vialte nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.